Куартолэзь пумын курегъёссы тросэн быризы кык бускель юртъеръёсын. Ветврачъёсын ортчытэм эскеронъёс возьматӥзы: тылобуртоосты грипп быдтӥз. Быдэс урам али карантинэ пытсамын. Палэнысь адямиосты пыраны уг лэзё, уен-нуналэн катрадлык утисьёс но ветстанциысь ӧнерчиос ужало. Выль учыръёс ӧз ни ке шараяське, карантинэз 19-тӥ инвожое палэнтозы. Быдэс Набережной Учаысь вань тылобурдоос быдтэмын вал, и курегпузъёс тоже быдтэмын. Быдтэмын 101 курегпуз но 114 курег. Соос виылэмын но и сутэмын. Пичи Пургаын кылдэм учыр бере ветеринариысь ӧнерчиос нимысьтыз алӥзы. Эскеремтэ интыосысь курег сӥлез, пузъёсты но улэп бурдоосты басьяно ӧвӧл, нош басьтӥськоды ке, одно ик чаклалэ вузкарыны лэзись ужкагазъёссэс. Висён куронъёсты тӥямысь вӧлме, нош со нимаз юртъеръёслы сяна урон вайыны быгатоз тылобурдо вордӥсь возёсъёсты но. Шугъяськонъёс туннэ вань Можга ёросысь курка вордон предприятиен но. Временной трудности вань со, прежде всего, со тани птичий грипп понна ик, потому что отын но, Германиын, вань птичий грипп, и татын но асьме ветеринаръёс пыртыны татчы чипыез уг лэзё, птичий грипп шуса, ну, со куке но быроз. И, ну, просто али вот временно, видимо, адямиез придётся сократить центр занятости, а скорее всего, это ужаны кутскоз. Тодады вайтом, элькунысь ветеринария куронъёсты тӥян понна кыл кутон чакламын. Светлана Белых, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.